Ég heiti Hildur og ég er hestamanneskja. Ég er 14 ára og ég á heima í Kópavogi og skemmtilegast sem ég geri er á hestbak. Ég á 3 systur og já, mér finnst gaman á hestbaki og ég á 2 hesta. Einn heitir Týr og einn heitir Geisli. Ég hefði langað að vera á hestum lengi. Mér langaði alveg að byrja þegar ég var bara áður en ég fór að missa á reiðnámskeið. Og síðan þá var vinkona mín að fá hest líka og þá umdaði henni svolítið og þá þurfti ég eiginlega bara líka að fá hest. Sko ég fór upp í sveit þegar bóndinn sem var alltaf hjá átti hesta alltaf og ég fór á hest hjá honum og svo missti hesturinn sig eitthvað og ég datt í drullupoll og það var ekki vont að detta og þannig að það var alltaf í lagi og það er sem sagt, þetta er alveg hættuleg íþrótt en það var ekkert vont að detta í þetta skipti. Já, ég var svolítið hrædd fyrst að ég myndi slasa mig en samt, þú veist, það er alltaf í lagi. Treysti hesturinn mín bara. Og hesturinn minn þarf að treysta mér á móti af því að annars þá er hann bara hræddur, óöruggur og ekkert sérstaklega skemmtilegur. Ég byrjaði fyrst út í einu gerðinu út af því að það eru umhverfishljóð þar og þá getur hesturinn vannst þeim strax í staði fyrir að byrja inn í Reiðfell og síðan þurfa að fara út og halda áfram eiginlega. Tekur aðeins meiri tíma. Það er best að eiga reiðbuxur og þú verður að eiga hjálm og alltaf beisli og múl og hnakk og svo verður þú náttúrulega að borga fyrir járningar á hestinum. Það þarf að járna hann alveg á nokkru vikna fresti. Og svo er líka ístöð með og eitthvað svona. Þú ert að kaupa allt sér á hnakkinn. Og það þarf líka að eiga bara píska og múl, stallmúl og eitthvað svona. Bara allskistótt kamba, hellingur hægt að kaupa. Það er að kaupa sjampó fyrir hestana. Það er að kaupa hesthús. Það er að kaupa svo margt. Ég fæ sumt í gjafir. Ég fekk reiðbuxurnar mínar og hjálminn minn og svo fekk ég sérstaklega saumaða vettlinga fyrir þetta. Þannig saumaða og ég fekk það í jólagjöf. Ég eignaðist fyrsta hestinn minn í janúar núna þessu ári og já, ég fekk hann bara af því að ég var að byrja á knapaverkjanámskeið sem eru góð námskeið áður en þú ferð á Hóla í háskóla, hestamannaháskóla. Það var bara rosa fínt og ég fór bara á námskeið á honum fyrst og já, bara fekk að venjast honum þar. Pabbi minn keypti hestinn fyrst af því að við höfum bæði áhuga á hestum og ég var að taka þetta námskeið og svona og þá þurfti ég minn eigin hest og já, okkur langaði bæði hest og þá keypti hann bara mjög góðan hest sem við eigum núna. Hesturinn minn heitir Geisli og hann er 11 vetra og hann er rauðglóföxtur með stjörnu. Þá er hann rauður með svolítið ljóst fax og já, hann er bara rosa flottur. Hann er alveg svolítið hágengur og hann er rosalega hávaxinn. Stjarna þýðir að það er svona eins og hvít doppa þannig á enninu á þeim. Blesa, það er til dæmis eins og bara hvít lína eða svona breiðari lína. Svona yfir alveg frá enninu kannski og niður á snoppuna. Algengustu hestalitirnir, þeir eru eins og grár, rauður og brúnn. Og já, og líka glófest, það er rosalega algengt. Það er svona ljóst fax. Það er ekki mikið vesen að vera með hest en það getur það samt verið vesen. Ef þú til dæmis átt ekki hesthús þá þarftu að leigja og þú þarft að finna eitthvað sem er með gott hús og kostar ekki mikið og þetta er gott fólk. Það er alveg svolítið mikið vesen. Finna rétta fólkið og svona, rétta húsið. Við sendum hestana í haga á sumrin frá júní, júlí til kannski desember, janúar, eitthvað svoleiðis. Og þau verða þar, þau borða bara heyið sem er út í haga á sumrin og síðan kannski fara bændurnir og
með hey og gefa þeim yfir veturinn þegar þeir ná ekki í hey eða grasa og svoleiðis. Ég sakna nú alveg hestana minna sko. Ég fór einu sinni í reiðtúr og það var á Rauðhólum, Hauksstaðarnesi og Fák. Og ég sem sagt þurfti að fara á stökk því mér finnst það svo skemmtilegt. Fór ég á stökk en það var svona kantur einhvern veginn þannig að hann hoppaði yfir það og þá datt ég svona næstu af og svo stoppaði hann ekkert á stökkinu og fór niður brekkuna og síðan aftur upp og ég var komin á hliðina og ég datt næstu af og svona. Það var alveg frekar fyndið. Ég var hláturskastið en ég gat ekki stoppað. Ég var alveg bara oftlaus af hlátri. Þannig að það var bara ekki hægt að stoppa. Það eru stór hestakörfi hérna, eins og Hafnarfjörður, það er svona eitt stærsta sem er í gangi núna á Íslandi. Og Fákur, það er alveg hestamannahverfi í Reykjavík, þannig að það eru flestir í því. Og já, og svo er verið að byggja núna bara upp Heimlisendan. Og það er bara mjög flott. Það eru margar hestaferðir á Íslandi í gangi yfir sumartímann og svona. Eins og sleppitúrar, þá ertu við alla hestana lausa, þessi geta verið 100-200 hestar. Og það er kannski 10 manns. Og þá eru þau bara að reka hestana út í haga, sleppa þeim bara út í haga, öllum. Og það er þetta að ríða kjöl, þvert yfir Ísland á hestbaki. En maður verður alltaf að vera með fleiri hesta því einn hestur þolir ekki allt þetta álag. Það er rosalega gaman að þessi íþrótt sé úti þegar það er gott veður. En svo eins og í vetur þegar það var mínus nokkrar gráður, -5 og svoleiðis. Það var svo ískallt og maður hætti við í miður reiðtúr og svona, en maður var ekki nógu vel klæddur. En það er alveg ótrúlega skemmtilegt þegar það er gott veður. Og það eru 5 gangtegundir á íslenska hestinum. Það er fet, brokk, tölt, stökk og skeið. En sko töltið og skeiðið, það er bara til á Íslandi. Töltið það er svona mjög mjúkt, það er eins og bara miklu hraðara fet. Bara miklu hraðara. Og þú getur alveg farið að yfirfæra tölt, það er svona hratt tölt. Og hægt tölt, það er bara svona gett hægt. Og skeiðið það er hraðasta gangtegundin, það er hraðar en stökk. Og það er alveg rosa hratt og það er keppt í þessum íslensku gangtegundum. Það er þetta að keppa í 4 gangi og 5 gangi. 4 gangur það er fet, brokk, tölt og stökk. En 5 gangur er skeið líka því það geta ekki allir hestar skeiðið. Íslenski hesturinn er með 5 gangtegundur en útlenski hesturinn hann er með 3. Bara fet, brokk og stökk. Hestarnir eru tamdir, bara þú veist frá því þeir eru trippi. Og svo er bara eins lengi og mögulegt er. Best þegar þeir eru sem mest tamdir. Og svo eru mismunandi eftir gerðinni þeirra. Ef þeir eru eitthvað tregir þá er það bara þeir. En sumir hestar eru bara rosalega góðir. Ég temja þá bara eitthvað. Stundum er það tamningamönnunum að kenna að hestarnir eru eitthvað vitlausir en það er oftast bara þeim hestunum að kenna. Það er mjög mikilvægt að hestarnir viti hver ræður af því að þeir vilja alltaf hafa einhvern sem ræður þá líður þeim svona öruggari og alltaf í hjörðinni eða í stóðinu þá er alltaf eitthvað sem er svona ræður öllu og hestarnir halda sér hjá honum og eru þá bara öruggari og hann fær alltaf fyrsta sópann og þannig. Ef þú ert ekki hæfur leiðtogi þá reynir hesturinn að taka stjórnina og hann verður rosalega óöruggur ef að þú ert óöruggur. Grunnreglurnar í hestamennskunni eru bara jafnvægi, þú verður að læra að sitja hestinn, þú verður að vita hvernig þú átt að stjórna honum, toga, beygja honum, stoppa og svoleiðis. Hvernig þú átt að fara á bak, hvernig það fer af, leggja á og það er alltaf best að byrja á svona rólegri hesti og svo þegar þú ert komin svona lengra þá getur þú farið að æstari hest og sem maður er viljugur í og fyrir hraðar, erfiðar að stjórna. Að vera hestbaki það er æðisleg tilfinning, það er bara ógeðslega gaman og það er bara eitt af því skemmtilegast sem ég geri, að vera hestbaki og fara stökk og tölta.
og monta mig að útlendingar geta ekki fara á tölt, en ég geta. Það er rosalega gaman. Mér er skemmtilegast að fara á rosalega hratt tölt eða alveg rosalega hratt stökk. Alveg hleypunum. Og mér finnst erfiðast þegar hesturinn er búinn að standa lengi og hann vill fá útrás og vill gera eitthvað sem ég vil ekki gera. Og þegar hann reynir kannski að henda mér af og svona, mér finnst það mjög erfitt. En mér finnst það líka rosa gaman að þjálfa hann upp aftur. Ég vinn í systum og það er rosa gaman. Ég er að gera allt, moka, sópa, fara á bak, hjálpa fólki, túristum á bak og leggja á og svona. Mér finnst skemmtilegast í vinnunni að reka, sem sagt. Þá eru allir hestarnir lausir og það er kannski einn fyrir framann og allir hestarnir elta hann og svo eru tveir fyrir aftan að reka þá. Og þá rekum við þá út í haga sem sagt, eða svona risastórt stykki, eitthvað staðar aðeins lengra, 20 mínútur burtu. Og ríðum bara þangað með þá og svo hlaupa þær allir niður haga og ég ætla grasið yfir nóttina og svo sækjum við það á morgnana. Það er alveg rosa gaman. Yngstu systur mínar, þær vilja alveg vera í þessu. Þær vilja koma með upp í hesthús og prófa að fara á bak og svona, en já, þær eru voru á námskeiði núna í sumar. Og við erum að stefna því að kaupa núna barnahest fyrir þær. Og já, við erum að fara að byggja hesthús, þannig að þá verður þetta svona öll fjölskyldan í þessu. Mamma ætlar líka að byrja eitthvað. Ég hef ekki keppt, en ég er að fara að keppa næsta ári. Eitthvað, og sýna eitthvað svona. Í framtíðinni, þá langar mig helst að temja og keppa. Og mér langar að eiga fullt af hestum. Og mér langar að vinna með temningunni. Og ég ætla kannski að fara á hóla og læra tamningu í kannski 1 eða 2 ár. En ég veit ekki hvort ég gera. Ég heiti Hilmar Páll Hannesson og Já, ég heiti Hulda Lilja Hannesdóttir. Og við erum tvíburar og við höfum verið að sigla hérna á Íslandi í 7-8 ár. 8 ár. Já. Síðan við erum 11 ára. Þegar ég segi fólki að ég æfi siglingar, þá er það oft mjög misskilið. Já, þetta er svona... Fyrsta spurning er bara, já, ertu svona róðrabát? Já, það er mjög algengt og fólk bara, já, þú vorst að sesta á kajak eða eitthvað að róa, svo sagt. Ef maður er heppinn, þá heldur það að maður sé á skútum. Já. Það er svona næst lagi. Já, það var vinur minn sem fór á námskeið hérna í Siglinesi og hann sem sagt segir mér frá því að þetta var bara ótrúlega gaman og dreif mig inn í þetta og ég dreif hana inn í líka og við förum á þetta og við bara kolföllum fyrir þessu og já, eftir það höfum við bara gert allt í þessu. Sumarið 2007. Sumarið 2007 byrjuðum við í Brokey og það var hérna bara í lok sumars. Við vorum búin að vera í klúbbnum sem sagt allt sumarið og mér fannst þetta mjög fyndið að því síðan var eiginlega bara, við vorum bara sagt að hey, ykkur finnst gaman að sigla, prófa bara í Brokey. Síðan bara reikningur og sendur heim til foreldrana og við alveg. Og við vorum að fara á Íslandsmót á Akureyri 2 vikum seinna. Já. Þar sem við þurftum að drösla foreldrum okkar með og bátnum og þetta var... Svo við erum að æfa þess að 2 vikur fyrir Íslandsmót erum við sett í Brokey, förum við í Brokey þess að prófum. Með glænýja báta. Já, það voru keyptir glænýjar bátar, þetta var alveg 2007. Og við kunnum ekki valla mælt þarna. Ekkert hvað við vorum að gera og hérna... En það var samt bara ótrúlega gaman að mæta hann og sjá allt þetta lið. Já. Allir þekktust, nema við mættum þarna alveg út um kúi. Og kunnum enga siglingareglur, við vorum fyrir öllum allir öskrandi. Nei, ekki alveg, ja. En það var samt svona smá. Vorum aldrei við startlínuna. Já. Fyrsta sumar. Við vissum náttúrulega ekkert hvað við vorum að gera þarna. Nei. Það var samt ótrúlega gaman að sjá hana og mæti í það og svo byrja að sigla. Og svo byrjaði við bara að keppa allt eftir það og búin að vinna nokkra titla. Búin að fara á 7 Íslandsmót. Vá. Já. Búin að vinna 3. Við vorum sem sagt sumarið eftir þetta fyrsta Íslandsmót
3 sumur eftir það vorum við saman á bát sem kallast Toppur Tópas. Það svona 2 manna bátur sem getur haft allt upp á 3 seglum. Við vorum 3 sumur saman. Já, náðum að haldast í 3 sumur. Eftir það var orðið svolítið svona, búin að vera svolítið mikið saman. Já, komið nóg. Já, það var svolítið mikið. Og þá var eiginlega báturinn orðið nóg lítill, þá skiptum við bát. En svo byrjuðum við að vinna í Siglunesi. Það sem við byrjuðum að koma á námskeið og byrjuðum við að vinna þar líka. Það var, hvað vorum við ekki bara 15 ára fyrst? Jú. Það var ótrúlega gaman og við vorum svo 3 sumur eftir það. Nei. Já. Og síðan í fyrra... Svo núna bara í fyrra, þá byrjuðum við að vinna í Brokim og vorum með námskeiðin þar. Munurinn á kænum og skútum eða kjölbátum. Það er svona kjölurinn, hvort að hann sé fastur eða laus, hvort þú getur dregið hann upp. Já, svo sem á kjölbátum þá er alltaf fastir kjölur og þá það mun erfiðara, næstum ómögulegt að velta þeim bátum. Ég man alltaf fyrst hvað var sko mesta sporti að fara ofan í sjóinn. Já, að blotna og vera ofan í sjónum. Bara alltaf. Bleyti föt á hverjum degi. Mamma og pabbi ekki alveg spennt fyrir að við. Nei, manstu fyrst þegar við byrjum og vorum bara, við vorum bara svona klædd. Við bara í fötunum heima og það var bara sagt við okkur, já ekki verið í ullapeysu og flíspeysu og stígvél. Það eru svo þung. Það er stór misskilningur. Já, þegar maður er að sigla þá er þetta ekki alltaf út í sjónum allan tíman. Hvernig svona veltur kannski, færi síðan upp og heldur áfram að sigla og svo blæs vindurinn á mann og þá verður manni kalt. Fyrra. Þá byrjuðum við að sigla leysir. Já, nei, það er ekki fyrra. Hitti fyrra. Þetta er lýsa hratt. Já. Þá er það bátur sem að þarf eiginlega meira að hanga í, sem sagt, maður stingur fætinum eða tánni undir svona band sem kallast táband. Já. Síðan hallar maður sér aftur til að halda bátnum flötum. Þegar vindurinn blæs í seglið þá er það ekki bara að ýta honum áfram, þá er líka togar seglið á hlið, eða togar bátinn sem sagt á hlið. Og þá verður maður, til að geta komist áfram, þá þarfst að fá bátinn flatan. Þú þarft að vera mótvegið við það. Já. Já, ég held unnendir, þá er ég hérna í svona ullafötum. Yfirleitt ekki fjólubláum, en já. Síðan er ég, því ég er algjör kuldaskrefa, þá fer ég alltaf í ullasokkana líka. Blautskórnir eru rosalega góðir út af því að þeir halda alveg heitum þó að þeir blotni. Og þeir eru alltaf blautir, það er það fyrsta sem að blotna þegar þeim fara út. Svo er ég í svona hangibuxum og það sem er öðruvísi við þær er að hérna aftan á eru svona sperrur, ég veit ekki alveg hvað ég að kalla þetta. Og það eru til þess að þegar maður hengur á bátnum þá gefur það manni svona stuðning við fæturnar. Þannig að það er miklu þægilegra, annars er maður bara með marbletti hérna eða eitthvað. Þannig að alveg hérna upp. Svo er ég hérna líka í ullafötum hérna innandir. Svo er þessi jakki sem sagt vindheldur. Hann var vatnsheldur en það er svolítið síðan. Hann er búinn að blotna mörgum sinnum síðan þá. Síðan er mikil atriði að vera í björgunarvesti. Svona björgunarvesti kallast sundvesti og það er ekki með svona klofböndum eins og þessi öryggisvesti sem byrjendur nota. Maður getur svo synt í þessu og maður getur ekki verið meðvitundarlaus í þessu en þetta heldur manni á floti þannig að það hjálpar til. Yfirleitt er ég með úr til að fylgjast með tímanum, bönd til öryggis ef eitthvað gerist, maður veit aldrei. Og svo eru hanskarnir rosalega góðir, bæði til að halda manni hita og til að hjálpa manni ef böndin er eitthvað að renna hérna í gegn. Yfirleitt eru þeir með góðu gripi en sumum finnst þægilegast að vera bara á höndunum, það sé bara besta gripið. En mér finnst best að vera í hönskum, annars fer maður bara í oft sigg og eitthvað. Ég er oft með buff, þetta hér er rosalega flott, merkt siglingafélaginu, Brokey. Það er yfirleitt mjög kalt út á sjó. En mér er samt alltaf kalt. En maður reynir að klæða sig bara eins vel og maður getur. Maður er samt að geta hreyft sig, þetta er náttúrulega íþrótt líka. Yfirleitt fær maður að lána allan bátabúnað frá félagunum. Nema við keyptum þetta okkar eigin segl. Já, við keyptum okkar keppnisegl
þá sjást það sko að maður fór úr þessum hraða hingað, ekki með að breyta neinu, bara þessu segli. Og það er bara ótrúlegt, veistu hvað eitt segli getur gert mikið. Þegar maður beygir, þá kallast það venda. Já. Það er eitthvað betur það. Vending er þegar maður snýr sem sagt frá annarri leið og yfir í hina en sem sagt og fer frá því að fá vindinn sem sagt hægra megin á bátinn og fer yfir frá vinstra megin eða öfugt. En við náttúrulega á þessum minni bátum er líka bara að velta eitt af því skemmtilegasta sem maður gerir, allavega til að byrja með. að busla og að velta líka. Það er alveg stór partur af þessu að velta. Bóman er svona helsta sem maður þarf að passa sig á. Já, og það er held að mestu slysahættan sem er í þessum siglingum. Það er bóman, stöng sem er fyrir neðan seglið og heldur seglinu sem sagt úti. Þannig að það sé ekki bara að fleykstast til. Þannig að það sé hægt að stjórna seglinu og hafa stjórn á vindinum. Maður þarf mjög mikið að hugsa aðstæður og alls konar sem maður hefur ekkert pælt í. Eitthvað, þarna dalur, það er meiri vindur. Eitthvað svona alls konar sem maður... Síðan líka fer bara allt eftir vindi. Við notum sem sagt vindinn til að komast áfram, þannig að fara að sigla beint upp í hann, á mótunum. Það virkar ekki. Nei, þannig að maður ætlar að fara... Krakkarnir fatt ekki sko, þeir vilja kannski fara þangað, en það er ekki alltaf hægt. Nei. Það þarftu kannski að fara svona zigzag upp vindinn. Og maður þarf bara alltaf að breyta seglinu með hvaðan vindurinn kemur á bátinn og breyta alltaf til í aðstæðunum sko alltaf að breytast. Það eru síbreytilegar. Litlu vind þá getur þetta verið alveg bara ótrúlega rólegt slaka og getur bara lagst niður og notið góða veðrisins. Svo er meiri vind þegar maður vill aðeins meiri spennu. Fer út í meiri vind. Það er hörkupúr bara. Þetta er bara líkansrækt. Það er svolítið mikið svona sama fólki og maður þekkir allt þetta lið. Já. Þannig það er ekkert smá gaman þegar koma æfingabúðin og maður þekkir alla. Það er svona eins og stórt ættarmót eða eitthvað. Já, nema bara siglingafólk. Já, akkurat. Allir að mættir þarna með sama áhuga. Já, það er ekkert smá gaman. Ísland, æðislegt land og falleg náttúra. En það er líka æðislegt að sigla og alls þær í kringu landi. Og meira sem bara í Nauthólsvíkinni, það var ótrúlega fallegt að sigla og svona sjá og fara sérstaklega lengur út. Já, við sjáum helst seli, það er svona mest spennandi. Já, það held ég að sé algjörlega rétt hjá þér. Það er ekkert smá, þeir eru svo forvitnir alltaf að stíga út í hausnum og kíkja á alla. En mér finnst samt það bara að sigla líka hjálpaði mér svo mikið svona að rata. Það er búið að gefa mér svo mikið samhengi bara á allir þessi bæjarfélög. Hérna er Reykjavík og þarna er Kópavogur. Já, við sigldum til Hafnarfjarðar Íslandsmóti. Já, við gerum það. Og það bara hjálpaði mér alveg mikið að átta mig á hvernig þetta allt liggur og Seltjarnarnes sé nes í alvöru og sé eitthvað hægt að sigla þarna í Ítalíum. En svo er líka ótrúlega gaman að fara út á land og sjá aðra siglingastaði og vera á svona, á Húsavík. Það var æðislegt, þá gat maður farið rétt út fyrir höfnina og þá varst eiginlega bara svona komin út á sjó. Og það er svona, ef þú sigldir aðeins lengra út, þá kannski lítið í kringu og þú sást ekkert um að sjó. Þetta er alveg ekkert smá skemmtileg íþrótt. Æðisleg bara. Og maður er bara svo mikið einn út í náttúrunni og maður er bara alveg í miðri í hringiðinni. Býr til sinni eigin heiminn út á sjó. Já. Þannig séð. Þú bara nota vindinn og allt með vindinn í hárinu og kemur það áfram. Svona eins og eiga blæjubíl, nema bara út á sjó. Farið vindinn. Aðeins meira. Já, aðeins meira, ok. Mér finnst líka skemmtilegt siglingarnar að þetta er allt öðru svona allt annað. Þannig fólk sem hefur ekkert verið að finna sig í fótboltanum eða svona hópíþróttum. Þeim finnst bara ekkert smá gaman að geta farið bara á stjórna sínum eigin bát. Já, það eru allir jafningar í siglingunum. Það skiptir engu máli hversu þungur, hversu stór eða hvort þessi kallaði kona, þú getur alltaf siglt. Og það er bara báturinn sem skiptir máli. Bara seglast þar upp á móti hverjum þú keppir. Þetta er svo lítið samfélag hér. Já. Þetta er svolítið bara einn stór blandinn poki. En æfingahópurinn er alveg breytt aldursbil. En það hjálpar samt allir að það eru allir góðir vinir. Því að það þarf að gera það. Þetta gangi allt saman.
eins og þá bara var ég að kaupa bát og þannig ég ætla bara að reyna að æfa mig svo mikið ég get. Þannig að þú stefnir bara sem hæst? Já. Ólympíuleikarnir? Það var bara Já, en ég held ég hætti nú aldrei að sigla, þetta yndislegt og æðislega gaman í þessu, en keppa ekki alveg fyrir mig, þannig ég núna að þjálfa í Brokey, en það sem ég held að ég sjá mig gera áfram bara að hafa gaman að þessu. Ég heiti Sædís Rán Sveinsdóttir og ég í Háskóla Íslands að læra tannsmíði. Ég á systur, mömmu og pappa. Mamma mín heitir Steinunn Rán Helgadóttir og pappa minn heitir Sveinn Ólafsson og systir mín heitir Vigdís Sunna. Já, ég elska að synda sjósund, mér finnst það mjög gaman. Og sem sagt ég bý í Mosfellsbæ með kærastanum mínum og fjölskyldunni hans. Fjölskylda mín styður mig alveg rosalega í þessu. Eins og þegar ég var að synda Viðeyjarsundi stóra, sem sagt frá Viðey yfir í Reykjavíkurhöfn. Þá voru mamma og pabbi og allir, amma mín með þess að líka á bakkanum að hvetja mig áfram og svona. Þannig að já, þau taka rosalega vel í þetta og ég mjög þakklátt. Ég byrjaði sjósundi aðalega út á tengdamömmu minni. Hún kom mér í þetta. Tengdamamma ákvað að sem sagt, fara í sjósund og taka mig með. Og ég var ekki alveg spennt fyrir þessu fyrst. En svo var þetta mjög skemmtilegt. Og gaman. Mjög kalt stundum. Mér er skemmtilegast bara að stunda sjósundið, bara aðalega, þú veist, allt í kringum það. Félagsskapurinn alltaf ótrúlega skemmtilegur. Svo náttúrulega bara, þú veist, hvernig veðrið stundum öldur, stundum ekki öldur. Bara, þú veist, já, það bara allt í kringum það, sko. Ég æfi sund, svona 2 til 3 viku, oftast meira. Þannig já, ég æfi svolítið yfir veturinn, bara til þess að vera í formi og líka því ég kemst ekki eins mikið í sjóinn af því að hann er svolítið kaldari yfir veturinn. Mér finnst mjög gaman að synda bringusund, baksund, skriðsund. Það er ekki mikið flugsund, það er mjög erfitt, finnst mér. Mér finnst skemmtilegast að synda bringusund og baksund aðalega. Það kemur fyrir að synda skriðsund, en það er erfiðara þegar það eru öldur og svoleiðis. Ég syndi aldrei sömu tegundina alla leið. Ég reyni alltaf að skipta öðru hverju. Þannig að maður verður svolítið þreyttur á sömu tökunum aftur og aftur. Við förum alltaf að hita pottinn eftir á. Bara til að fá aðeins hreyfingu á blóðið aftur og ná æðarna tútna út aftur. Þannig að, en stundum förum við ekki í pottinn alltaf eftir á. Þegar við erum til dæmis, förum bara okkar eigin vegum, bara fyrir neðan til dæmis Esjuna. Förum stundum þar. Þá bara skreppur í sloppinn og keyrir heim. Okkur er kennt þær öryggisreglur að vera aldrei ein og alltaf að geta sagt rabarbari. Af því ef þú getur ekki sagt rabarbari þá ertu komið ofkælingu. Og þetta lykilatriði hér, ef þú kemur ekki puttunum saman þá ertu líka orðin róköld. Þannig að það er svona aðalatriðið og svona alltaf bara að vera að tala við fólki sem með þér. Og já, það er svona aðalatriðin sko. Nei, það er ekki alltaf bátur með okkur. Í Nauthólsvík þá erum við alltaf bara með fólki sem er að vinna þar, sem er á vegum ITR og þau eru mjög oft að líta eftir okkur. Annars erum við bara, ef við erum nokkur saman þá erum við bara okkar eigin vegum. Þannig að ef eitthvað kemur upp og þá náttúrulega bara stekkur einn upp úr og redda því. Ég myndi ekki til þetta sem hættuleg íþrótt, en ef þú kannt ekki á líkamann og þú kannt ekki á aðstæður þá náttúrulega er þetta stórhættulegt. Ég veit að ein kona sparkaði stein óvart og tábrotnaði. Það var ekkert alvarlegt. Svo líka í Nauthólsvík þegar pramminn er út á hafi þegar það er sumar. Þá fer maður oft þar og hoppar á prammunum. Það er svolítið erfitt að koma sér upp á pramman, þannig að náttúrulega þegar húðin er köld þá finnur ekki fyrir ef óvart rekur því í. Þannig að stundum kemur upp úr sjónum og ert kannski blóðug á lærinu eða eitthvað svona. En það er bara eitthvað, þú veist, ég meina, maður hlær bara því. Ekki allir styðja þetta, þeim finnst þetta ekkert sniðugt. En ég meina, það hafa allir sína skoðun á öllu einhverju svona, þannig að þau bara halda sinni skoðun fyrir sig og ég ger það sem ég finnst það skemmtilegt. Þú þarft ekki endilega að eiga einhvern sérstakan búnað. En mér finnst aðalega best að hafa hanska og skó eða sokka sem eru búnir til úr svona þurrbúningsefni. Líka sokkarnir.
og hanskarnir. Ef það verður kalt þar, þá náttúrulega verður kalt alls þar, þannig að það er mjög gott að hafa einhver búnað þar á. Sundhitan mjög mikilvæg líka. Hún heldur svolítið hitanum inni, sko. Svo líka ef maður vill ekki hafa hárið ofan í, þá er það líka gott. Svo náttúrulega er líka rosalega gott að hafa sundgleraugu, það er ekki gott að fá sjóinn í augun. Við eigum land á Vestfjörðum og það er hvítur sandur, þannig að það er ógeðslega gaman að kafa þar. Og það er líka mikið öldum þar. En mér finnst líka skemmtilegt að fara á Kjalarnesi, Akranesi, en svo er Nauthólsvíkin alltaf rosa góð, skemmtileg. Sko munurinn að synda á Íslandi er náttúrulega það að sjórinn er miklu saltari og kaldari. Sko annars er mjög gaman að synda á Íslandi, myndi ég segja. Sko með við hvernig þetta er í útlöndum, sko. En náttúrulega sjórinn í útlöndum stendur alltaf fyrir sínu, það er alltaf miklu skemmtilegra þar. Sko ég var í Álandseyjum í 2 mánuði, núna 2013, og ég syndi þar svolítið eftir vinnu og svona, en það var ekkert langar vegalengdir. Lengsta vegalengdin var svona kannski 1,8 kílómetrar eða svoleiðis. Já, ég horfi mjög mikið á náttúruna þegar ég er að synda. Sko, mér finnst mjög skemmtilegt að vera að synda á Kjalarnesi vegna þess að þú ert náttúrulega að synda á móti Reykjavíkinni sjálfri, og það er svolítið bil þar á milli, þannig að þú ert svolítið svona, það er svolítið svona frjálsleg tilfinning og voðalega, sko sjórinn þar er líka aðeins hreinni og það er samt meira þar að þótt hann sé hreinni en samt, mér finnst það æði að vera þar að synda. Sko fyrir utan það í Nauthólsvík þá er stundum bara að synda beint fyrir fram Kópavog. Þannig að það er ekki eins frjáls tilfinning þar, hún er aðeins skítugari. Akranes stendur alltaf fyrir sínu, það er alltaf líka svona tilfinning, alveg að synda bara alveg einn, ótrúlega gaman, bara geðveikt ljúft. Svo náttúrulega eigum við land á Patreksfirði sem er hvítur sandur. Það er rosalega gaman að kafa þar. Þá náttúrulega Patreksfjörður beint fyrir fram að þig. Þannig að þú getur synt svona inn í fjörðinn og svoleiðis. Það er mjög skemmtilegt. Þegar ég synti frá Viðey hingað yfir í Reykjavíkurhöfn, þá náttúrulega var sko blasti Reykjavík alveg við mér og það er náttúrulega bara geðveikt flott. Og svo er náttúrulega ef þú syndir í Nauthólsvík þá ertu náttúrulega bara með Kópavoginn beint fyrir fram að þig. Þú ert ekki að synda fyrir opið haf eins og á Kjalarnesi sem er náttúrulega bara þessi tilfinningar á svo að vera bara frjáls, bara synda bara, þú veist, eins langt þú getur. Þannig að í raun og veru finnst mér miklu betra að synda á Kjalarnesi, ekki bara það að sjórinn er hreinn, heldur líka út af þessari tilfinningu að vera frjáls. Sko það var aflýst daginn ferð upp á Kjalarnes og það var vegna þess að það var rosalega mikill vindur og það var eiginlega bara ófært allt land. Þannig að það fór enginn í sjóinn, en ég heyrði að það fóru 3 í sjóinn og öldurnar voru geðveikar, þannig að ég hefði alveg viljað fara, þú veist. Veðrið hefur svo sem ekkert stoppað mig þannig séð. Og ég get alveg synt í svona öldugangi. En mér finnst alltaf skemmtilega að synda í alveg sléttum sjó. Mér finnst ekki gaman að synda með marglyttum. Mér finnst það ógeðslegt. En sko fiskarnir, ég hef sko bara sem betur fer hef ég ekki séð neina fiska, svona stóra fiska í kringum mig þegar ég er að synda. Ég hef heldur ekki séð sél eins og sumir aðrir. Þannig að sko marglytturnar eru ógeðslegastar og þegar að synda í gegnum þara er viðbjóður. Við fyrir með sjón á veturnar. Það er rétt svo dýfing, þetta er kallað sjóbað sko. Maður fer ekkert langt. Það er aldrei of kalt, finnst mér sko. Þannig að sko ég hef farið í sjóinn -2 eða 1, ég man ekki hvort það var. Og það var bara rétt svo dýfing sko. Þú rétt fórst onni og aftur upp úr. Af því að sjórinn er rosalega kaldur þá. En sko ég hef alveg farið í sjóinn þegar hann hefur verið 18+. Þannig að þú veist, sjórinn er aldrei of kaldur til að fara að synda sko. Eða dýfa sér onni. Áhrifin fyrir mér að synda í sjónum eru bara sko kikkið sem kemur þegar þú ferð onni kalt. Adrenalínið fer á fullt. Og bara þú veist, þetta er eitthvað sem ekki allir geta. Það finnst mér alveg svona, mér finnst það bara svona flott að geta gert þetta. Og húðin mín verður rosalega mjúk. Og svo er þetta náttúrulega bara geðveikt gaman að synda svona.
Sko, tilfinningin að synda í sjónum finnst mér æðisleg. Það kemur svona kuldi og alveg rosalega vondur dofi, en svo eftir svona 2 mínútur, eina og hálfa, stundum minna, þá kemur þessi yndislega tilfinning og þú finnur ekki fyrir kuldanum og þú getur synt alveg í korter, 20 mínútur ef sjórinn það heitur. Þannig að sko, stundum hann of kaldur, þá hann svolítið harður eins og við segjum. Þá ekki gott að synda langt, en á góðum dögum þegar hann mjúkur, þá það alveg æði. Já, ég fæ hitatilfinningu þegar ég kem upp úr, það ótrúlega fyndið. Eins og þegar þú ert að labba ofan í sjóinn, þá þér alveg rosalega kalt. Ferð ofan í sjóinn, ennþá kaldara, ert ofan í sjónum bara góð, bara rosa gaman, rosa gott, ferð upp úr gífurlega heitt. Þetta ótrúlega skrítið. Ég hef aldrei skilið þetta áður. Kemur svona dofi og svona kláðatilfinning stundum, en það bara partur af þessu. Maður sættir sig bara við það. Já, það þvílíkur félagsskapur. Það halda allir voða í hópinn. Þannig að það alltaf voða gaman ef við förum eitthvað til dæmis hópferð upp á Kjalarnes eða eitthvað svoleiðis. Það 300 og eitthvað meðlimir í Sjósundfélagi Reykjavíkur, en það mæta ekki allir á sama tíma. Þannig að það kannski svona, ef það góð mæting 20 og upp úr, stundum alveg 30. Svo náttúrulega bara ef það ekki það gott veður, þá náttúrulega við bara svona sko 5, 10, eitthvað svoleiðis. Ég veit að það eitt sjósundfélag hérna í Reykjavík. Svo veit ég að það annað á Kjalarnesi. Ég veit ekki hvort það sé einhvers staðar annars staðar á Íslandi. Stefnið að fara allavega til Svíþjóðar að synda og vonandi Ermarsundið. Það markmiðið hjá mér. Svo langar mig að synda Drangey, það náttúrulega bara fyrsta sundið hérna á Íslandi sem ég ætla að synda. Annars bara, þú veist, synda allavega einu sinni í viku. Það náttúrulega planið að verða tannsmiður, ég ætla að læra tannsmiði í Háskóla Íslands. Það náttúrulega bara, þú veist, ég krossa fingur og komast í gegn, þannig að sko, það ekkert annað planað. Náttúrulega bara Ermarsundið markmiðið, þannig að bara vonandi tekst það. Ég heiti María Haraldsdóttir, ég 20 og ég starfa með björgunarsveitinni Ársæl og gengi í Fjölbrautaskólanum Ármúla og býð með fjölskyldunum minna Seltjarnarnesi. Þau hjálpa mér mikið, þau skutla mér í útköll á næturnar ef ég þarf skutl og styðja mig alveg í þessu. Pabbi náttúrulega byrjaði með mér í björgunarsveitinni, hann hætti mjög snemma, þannig að ég varð ein eftir en síðan kynntist ég fullt af fólki sem eru vinir mínir í dag. Ég náttúrulega var í skátunum. Síðan sá ég auglýsingu upp í skóla að unglega starfið væri byrjað og ég ákvað að prófa. Það var bara mjög gaman. Svo fór ég upp í nýliðana. Ég var 16 ára. Nýliða prógrammið 18 mánuðir sem eru námskeið og ferðir og svona. Það til dæmis leitatækni, fjallamennska, ferðamennskurötun, bátar og bara alls konar fyrsta hjálp og svona. Og það mjög mismunandi hvert námskeið að kenna. En aðalatriðið öryggi. Við þurfum að vera örugg og geta treyst á hina í hópnum. Nýliða hópurinn voru við 50 mann sem byrjuðum og voru 15 sem kláruðum. Það var orðið mjög þéttur hópur í lokin. Og núna ég farin að starfa með leitarhóp og sjúkrahóp. Í nýliða prógramminu þá ertu að hittast fyrsta árið einu sinni í viku og ein helgi í mánuði. Síðan seinna árið ertu farin að mæta með hópum og nýliðarnir hittast einu sinni á mánuði og helgaferð einu sinni í mánuði. Ársæll stærsta sveitin á landinu held ég og Súlur líka, Akureyri. Síðan eru á landinu 99 björgunarsveitir og fullt af fólki sem starfar með þeim. Ég held að sé 3000 manns á útkallsskrá. Minnsta sveitin sé svona 10 manns, síðan alveg upp í 300-400 manns. Ég hef stundum verið að hjálpa með fyrstu hjálp 1 námskeiðið, en núna ég bara með unglegana mína að kenna þeim alls konar. Og ég sem náttúrulega æfingar með leitatæknihópina. Ég var seinast með leit í fjalllendi. Það var ég og vinur minn sem fundum fjall í Mosfellsbæ og fórum þangað og byggum til æfingu þar. Það voru 2 stelpur sem týndust.
Flestar æfingar í leitarhóp eru til dæmis einhver týndur og þá stundum bílaleit, stundum fjöruleit, stundum leit í skógum, stundum innan bæjarleit sem felst í því að fara í garða hjá fólki og leita svona innan bæjar. Það náttúrulega margar leitaraðferðir sem notaðar og við tekið helgarnámskeið í leitatækni sem maður lærir allt svoleiðis aðferðir. Æfingarnar eru mjög mismunandi, stundum förum við út og stundum erum við bara með kynningar eða fyrirlestra. Og við förum stundum upp á fjöll í leitum eða fjallabjörgun og svoleiðis. Öll fjöll eru skemmtileg, eru mismunandi. Við skiptumst á að búa til æfingar og þeir sem búa til æfingarna þeir ráða. Þeir hafa þetta mjög mismunandi oftast. Ég og vinnur minn vorum að halda æfingu og vorum með 2 leikara sem voru að leika sjúklinga. En á æfingunni þá voru bjargaðir 3 manns, 2 sjúklingar og síðan fundum við auka sjúkling sem við björgum. Bara góð tímasetning á æfingu og góð staðsetning. Það er náttúrulega að díla við alls konar fólk, mismunandi ástand af fólki þegar það týnist. Það leitarhóparnir hittast með sama æfingar einu sinni í mánuði og undanfarandi líka. Það var æft allir á höfuðborgarsvæðinu að æfa saman. Ég myndi segja það sem meira að gera á veturnar en það er náttúrulega alltaf mismunandi. Við erum náttúrulega í hálendisgæslunum líka. Það var alltaf mikið að gera. Hálendisgæslan bara verkefni sem í gangi á sumrin og þá fer hver björgunarsveit viku og á hálendinu, gistir þar og aðstoðar fólk tilbúið. Útköllin náttúrulega koma frá 112, stundum frá lögreglunni. Það kemur bara fram í SMS-unum sem við fáum hvers konar útkalli og hver að boða útkallið. Við vinnum alltaf í samstarfi við lögregluna. Það er lögreglan sem segir okkur að, stoppa umferð á þessari götu. Þá erum við að stoppa umferð. Það er ekki okkur að ákveða að stoppa umferð. Það er lögreglan sem segir okkur að gera það. Fólk stundum pirrað að við segjum eitthvað stoppa umferð og loka einhverjum götum. En það er bara boð frá lögreglunni. Svæðisstjórn á svæði 1 kölluð út og hún bara sér það að deila verkefnum og taka við verkefnum og forgangsraða og svona. Það sér fólk bara í því. Höfuðborgarsvæðið svæði 1. Ef það koma stór útköll á svæði 2, 3 og 4 sem í kringum okkur, þá náttúrulega förum við og hjálpum eða vantar aðstoð. Síðan þegar óveðrið var á Akureyri og allar kindurnar grófust niður, þá til dæmis fórum við þurfti að leysa mannskapinn á Akureyri því mannskapurinn þar var búinn að vinna rosalega lengi og þau þurftu bara hvíld. Fórum við á aðstoðum. Það er náttúrulega, við vinnum mjög mörg saman, lögreglan og slökkviliðið og sjúkraliðar og landhelgisgæslan og þyrlan og allt stórt batteri. Það er mjög mismunandi hvernig maður leitar. Ef það eru krakkar þá er mismunandi, fara þeir langt, fara þeir stutt. Rjúpnaskyttur til dæmis fara oft mjög langt frá bílunum sínum ef þeir eru alltaf bráðina sína. Þá eiga þeir til að fara alltaf langt. Þannig þá erum við ekki endilega að leita mjög nálægt bílnum og svolítið áherslu á að leita lengra í burtu frá bílnum. En ef það eru krakkar þá náttúrulega labba þeir mjög hæg skref þannig að það verður gott að leita nálægt bílnum. Það er bara mjög mismunandi hvar þú ert og hvernig einstaklingurinn er. Oftast í leitum hafa skipt upp í svæðum. Þetta er stór svæði og lítil svæði og oftast bara reynt að leita. Þetta í fjalllendi þá oft gerða svona línur. Þá notum við regndansinn og þá getum við séð hvað þarf að vera langt á milli manneskjana. Regndansinn þá tekur hlut sem svipað stór og það sem þú ert að leita af. Síðan ganga allir í sitthvora áttina frá hlutnum, alveg þá sjá hann ekki lengur. Og þegar sjá hlutin aftur, þá labba þeir að hlutnum, telja hvað er langt á milli. Síðan reikna meðaltalið og það er bilið á milli manna. Við náttúrulega pössum okkur alltaf í æfingum og það er mjög lítið af fólki sem slasast en það er alltaf einn og einn sem slasast á æfingum eða í útköllum. Okkar eigin búnaður er borgaður á okkur sjálfum mestu leyti. Fyrir nýlega prógrami þá þarftu að eiga góð föt og gönguskó. Og það er gott að eiga hjálm og sigbelti af því þú vilt treysta á þá hluti, þú vilt vita að það sé í lagi. En björgunarsveitin á líka þá hluti til þess að lána fólki. Síðan ef þú ert í bátahóp þá viltu eiga
galla og svoleiðis. Og ef þú ert í leitarhóp þá viltu eiga tösku og svoleiðis dót. Þannig að mjög mismunandi eftir hópum. Gallinn sem ég í er náttúrulega bara venjuleg rauði og blái gallinn sem maður kaupir. Ragnjakkin og ragnbuxurnar sem maður í eru keyptir og þeir eru mismunandi gerðir af þeim. Mismunandi vatnsheldir og mismunandi léttir og svona. Síðan ég með tösku sem við kallum lúðapoka. Það alls konar dót, áttaviti og bók og nammi og matur og alls konar drasl sem maður búinn að safna sér saman. Bókin alltaf tilbúin inn í skáp hjá mér. Það náttúrulega sér íslenska björgunarsveitir sjálfboðaliða starf. Ríkið ekki að borga okkur fyrir að gera þetta. Það oftast þannig í útlöndum. Þú náttúrulega mætir í útköll þegar þú getur mætt í útköll. Ef þú ert í útlöndum eða í ferðalagi upp í sumarbústað, þá náttúrulega getur ekki mætt í útköll. Ég hef verið í miðju jarðfræðiprófi þegar kemur útköll. Þá gat ég augljóslega ekki farið úr jarðfræðiprófinu. En ég með samningi upp í skóla þannig að ef það kemur útkall þá get ég farið. En ég met það sjálf ef ég að fara í próf þá náttúrulega fer ég í próf. Landsbjörg vill ekki að fólk sé að borga sérstaklega fyrir björgun út af því að ef það kostar að láta bjarga sér þá vill fólk kannski ekki hringja. Ok, ég föst upp á jökli en það kostar að láta bjarga mig, ég ætla að bíða hans lengur og síðan bíður það þannig til þess að það er of seint að hringja. Þá kannski hringir það, þú veist, mjög seint og segir bara, þú veist, ég einhvers staðar og þá það kannski of seint fyrir okkur að byrja að leita. Að byrja að fara á staðinn eða eitthvað. Þess vegna viljum við að fólk hringi snemma og við sem ekki rukka fyrir þetta. Þegar Landsbjörg að safna pening, þá fær Landsbjörg peninginn og það deilir út í sveitir með við stærð og eitthvað svoleiðis reiknidæmi. Bílarnir og húsi og svona sameiginlegbúnar sveitirnar náttúrulega bara peningur frá fjáröflunum. Við erum náttúrulega með flugeldasöluna sem stærsta fjáröflunin. Síðan neðarkallinn og við erum nýbyrjuð að selja sjómandagsmerkið. Veðrið náttúrulega alltaf mismunandi. Við förum náttúrulega í óveðursútköllin þegar þau eru á höfuðborgarsvæðinu. Síðan náttúrulega leitir eru oftast í vondu veðri. Fólk hringir þá, en það náttúrulega alltaf skemmtilegt að vera í góðu veðri líka. Það náttúrulega fjallavegir, þegar það eru ófærðir eru náttúrulega ófærðir en við reynum alltaf að komast sem næst staðinum. Stundum þurfum við að labba. Í vondum veðrum þá erum við oftast að negla þakplötur og ýta bílum og trampólín fjúka oft. Fólk tekur þetta ekki inn á veturnar eða festir þetta nægilega vel. Fólk eru náttúrulega að hlusta á viðvaranir. Ef löggan segir ekki fara út, þá hún að meina það. Ef löggan segir festi garðhúsgögnin ykkar, það stormur í kvöld, þá á fólk að hugsa og festa garðhúsgögn, ruslatunnur og trampólín. Annars lendir það bara oftast í því að það fíkur. Skemmtilegast náttúrulega bara að finna einhvern, að hafa gert eitthvað gott. Síðan líka bara hvað við erum þétt saman. Allir þekkja alla og síðan erum við hittast utan æfinga og ferðirnir okkar helgaferðir náttúrulega alltaf bara félagskapurinn. Náttúrulega alltaf góð tilfinning annarkvort að finna einhvern eða eitthvað. Það náttúrulega eru vísbendingar líka sem hægt að finna. Líka alltaf gaman að fara upp fjöll og sjá náttúruna og vera stoltur í sjálfa sig að komast upp á fjallstindinn og sjá útsýnið. Það náttúrulega stundum erfitt að leita að fólki. Það tekur stundum andlega á. Fyrir eftir hver týndur og hvort það sé innan bæjarleit eða á fjalli. Mjög mismunandi. Alltaf ef það erfið útköll þá hýtust eftir útkallið og tölum saman. Og það mjög, þá deytist hópurinn og líður öllum betur eftir það. Og við erum með 2 aðila í sveitinni okkar sem eru þjálfaðir í áfallahjálp. Getur verið erfitt á tímabili. En þú hittir svo frábært fólk sem hjálpa þér í gegnum þetta. Það mjög skemmtilegt að vera í björgunarsveitinni, maður lærir margt og það mjög gefandi starf. Maður líka eignast fullt af vinum í björgunarsveitinni sem hefur sama áhugamál maður sjálfur. Mæli bara með að allir sem hafa áhuga á útiveru að prófa björgunarsveitinnar. Ég náttúrulega á náttúrufræðibraut núna fyrir alltaf í eitthvað heilbrigðistengt í háskólanum.
Það er svona það sem ég stefna að. Fyrsta hjálp 1 og fyrsta hjálp 2 hjálpar alltaf til í heilbrigðiskerfinu. Já, ég sé fram á að vera lengi í björgunarsveitinni. Þetta er náttúrulega, vinir mínir eru þarna og maður er búinn að kynnast fullt af fólki og líka skuldbinding. Ég held mig örugglega á Íslandi. Ísland er svo frábært. Ég heiti Jakob Helgi Bjarnason, ég er 18 ára nemandi í Verslunarskóla Íslands og ég er skíðamaður og það er svona mitt áhugamál og er búinn að vera skíðamaður í 10 ár. Finnst það bara eiginlega skemmtilegasta í heiminum. Ég er fæddur á Akureyri, bjó þar fyrstu 2 árin, svo er ég bara búinn að alast upp á höfuðborgarsvæðinu þannig séð. En við fjölskyldan eigum hús á Dalvík og ég er búinn að eyða miklum tíma þar, sérstaklega á skíðunum. Pabbi hefur alltaf verið með mér á skíðunum og hann er búinn að vera minn aðalþjálfari, en svona restin af fjölskyldunni er ekkert mikið skíðafólk, svona sérstaklega í móðurættinni, eða það fara allir á skíði sem áhugamál, en það er enginn sem er búinn að vera eitthvað að keppa í þessu. Pabbi var sjálfur í landsliðinu á skíðum, þannig að ég hef þetta frá honum. Ég fór í fyrst skipti á skíði 2004 með pabba mínum og þá var ég 9 ára gamall og það var bara svona fyrst skipti og ég var bara í klofinu á honum og hann hélt mér bara niður brekkuna og svo erum við að fá okkur kakó í skálanum og þá hitti ég æskuvinkonu mína. Þá er hún nýbyrjuð að æfa skíði með Breiðablik og ég mæti á næstu æfingu og byrja að æfa á fullu með Breiðablik og svo endum við bæði á að vinna Andrés Andar mótið á Akureyri sem er svona Íslandsmót fyrir svona krakka og erum saman í skíðunum bara þar til að hún hættir kannski 14-15 ára gömul. Ég var valinn í landsliði bara strax þegar ég komst á aldur til þess að geta verið valinn í landsliði sem var 15-16 ára. Þá var ég bara valinn strax í A-landsliði. Þeir sem eiga mikla möguleika til dæmis að komast á Ólympíuleika, þeir eru í landsliðinu og þeir eru þá bara valdir og það er bara misjafnt eftir árum hverjir eru í landsliðinu. Ég var kominn inn á Ólympíuleikana núna sem voru núna í febrúar og í Sochi í Rússlandi en ég þurfti bara að hætta við að fara þangað af nokkrum ástæðum og meiðsli aðalega sem spiluðu það mjög stórt inn í. Ég er búinn að vera síðustu svona 2-3 árin í atvinnumennsku en núna fyrir áramót þá svona ákvað ég að minnka það. Það er búið að vera meiðslavandræði bara, það er bara það. Að vera atvinnum á skíðum er fyrst og fremst bara að þú ert að leggja þig 100% í þetta og það er ekkert sem heitir eitthvað að eiga eitthvað líf fyrir utan þetta og þú ert 150 daga á ári í útlöndum í æfingabúðum. Það er bara mjög krefjandi og krefst mikið tíma og það er ekki mikið pláss fyrir eitthvað annað, svo sem nám til dæmis. Alpagreinin er 5. Það er svig sem er svona minnstu beygurnar og minnsti hraðinn sem snýst mikið snerpu og sprengikraft og svona. Svo er stórsvig sem er bara aðeins minni beygur og þú ferð hraðar, það eru lengri. Og svo er bara risasvig sem er næsta skref á eftir og svo brun og það er alltaf hraðara og í bruninu fer maður alveg upp í 140-150 km hraða og ég sjálfur mælst á þeim hraða. Og svo er það Alpa tvíkeppni sem er sambland, þú ferð eina ferð í bruni fyrst og svo ferð eina ferð í svíg. Svona sú grein sem hefur verið mín sérgrein er svig, það er reynir mikið á sprengikraft, snerpu og svona ákveðni og það er hægt að verða bara ef maður er ákveðin og svona kraftur þá er þetta að ná ótrúlega miklum árangri þar. Og svo hef ég líka í gegnum tíðina verið gríðarlega sterkur í stórsvíginu sem er svona tæknilegasta greinin. Æfingatímabilið á skíðum er dálítið tvískipt. Það eru annars vegar bara æfingar á snjó og æfingar ekki á snjó. Og æfingar ekki á snjó eru bara algjörlega jafn mikilvægar og æfingar á snjó. Og það sem þú gerir þegar þú ert ekki á snjó yfir sumarið eða bara hvenær sem er. Þú ert að æfa sprengikraft og ert að æfa þrek bara eins og 400 metra spretthlaupari. Og þú ert bara að koma í rosalega gott líkamlegt form vegna þess að skíði er rosalega líkamleg íþrótt og þú ert að vera gríðarlega sterkur og snöggur. Æfingar á snjó geta alveg verið 2 sinnum 3 tímar. Og það fer dálítið eftir hvernig stemmingin er, hvernig lappirnar eru, hvort það séu lúnar eða ferskar. Og þá byrjar það bara að hita upp kannski í hálftíma, klukkutíma. Það ferðu bara að skíða frjálst bara að leika þér og bara að gera tækniæfingar alls konar sem eru bara
eru gríðarlega mikilvægir. Og svo ferðu og svona rennur þér gegnum brautina sem búið að leggja. Það búið að setja stangir, plaststangir í brekkuna og búið að undirbúa æfinguna fyrir þig. Þjálfarar gera það meðan þú ert að hita upp og ferðirinn bara síðan í gegnum brautina þar til þú ert alveg búinn að því. Það eru ákveðnar reglur sem að útbúnaðurinn verður að fylgja og það bara í rauninni allt sem þú notar fer í rauninni bara eftir einhverjum stöðlum sem að eru settir. Þú ert ekki jafn góðan hjálm í svíi og stórsvíi og svo ert ennþá betri hjálm í hraðagreinunum og svo ákveðin lengd á skíðunum þínum sem það verða að vera og skórnir verða að vera ákveðið háir frá botni og þar til þú snertir löppina þína og gallinn verður að hleypa ákveðið miklu lofti í gegnum sig. Þannig að það eru búið að setja fullt af reglum þannig að allir séu á sama bát með varandi útbúnað. Brekkur alveg svipaðar og þú færð ofta sama úr brekkunum en þú ert í öðru umhverfi og færð annað og svona minn uppáhalds æfingarstaður af því það fjölbreytni þar, það Dalvík, bara alveg by far. Dalvík bara drauma æfingarstaður. Ég getur bara skíðað og ég skíða kannski bara allan daginn og á æfingum og svo ég að leika með þér og að hoppa og svona eitthvað að leika með bara á skíðunum líka og svo skíða ég bara heim í húsið sem við eigum og hendi mig beint í pottinn. Ég í rauninni búinn að ferðast út allt til þess að skíða og fyrsta lagi bara til að elta mót sem eru svona út allt í rauninni. Þau eru bara út alla Evrópu og svo búinn að keppa í Kanada og Ástralíu og þannig að ég er aðalega til að elta mót en svo líka bara til að komast í góða æfingaaðstöðu. Við vitum hvernig veðrið hérna heima á Íslandi, það getur verið upp og niður og maður veit aldrei og það erfitt að setja sig einhver plön. Því að kannski búin að plana að taka æfingabúðir í 5 daga og svo bara stormur í 4 daga og þú einum skíðadegi. Þannig að þú þarft mikið að sækja út og ég hef æft einna mest í Noregi í skíðabæ sem heitir Geilo. Þar hef ég verið ótrúlega marga daga og það frábær bær. Það skíðasvæði sitt megin við bæinn, það dalur bara eins og einhver dalur á Íslandi og þú bara með bæinn í miðjunni og skíðasvæði sitt megin og getur bara labbað á milli. Það algjör snilld. Þú ert alltaf bara á sömu skíðunum með sömu tæknina og sami fílingurinn. Það það sem eins sko á Íslandi og í útlöndum og færið sjálft hvernig snjórinn hann getur verið mjög svipaður bara á Dalvík og Akureyri eins og í Austurríki. Það ekkert endilega alltaf það sem maður sækist eftir að hafa sól sem svona keppnisskíðamaður vegna þess að oftast þegar sól þá bráðnar snjórinn aðeins og það kemur svona sólbráð og hann verður aðeins mýkri og svona þeir sem eru að æfa skíði vilja hafa bara brekkuna alveg eins og skautasvell. En það þarf gott mix á milli kulda og svona góð skyggnis. Í rauninni alltaf best að hafa sem bjartast og bjartir dagar oft mjög góðir. Það oft gott þegar svona létt skíðað og bjart en ekki endilega mjög sterk sól sem að gerir snjóinn mjúkan. Flesta lyftur geta ekki gengið yfir 15 metrar á sekúndu eða eitthvað svoleiðis. Það bara stórhættulegt, það getur línan farið af möstrunum. Of mikill vindur oftast ástæðan fyrir að það ekki hægt að halda skíðamót. Þegar rigning þú getur skíðað, snjórinn verður svona svipaður eins og þegar mikil sólbráð. Hann verður svona blautur, svona pínur svo sekur, bara svona fer út allt og þú nærði ekki að beygja jafnvel. En það alveg hægt að skíða í rigningu, það alveg bara þeir eru kalt og þeir eru miklu kaldara þegar rigning og pluss 3 gráður heldur en í mínus 15 gráður. Það sem að ég fæ mest út úr skíðunum ég adrenalín fíkill og maður fær adrenalín kick bæði bara á æfingum og í keppni og í rauninni ennþá meira adrenalín kick sko í hraðagreinunum þegar þú ert að fara á 130-40 km hraða í beygju og ert að beygja og ert að skíða niður brattar brekkur og svona það að losa adrenalín líkamann og það bara tilfinningin sem maður að leitast eftir. Það sem alltaf erfitt við skíðin, þú ert kannski í heila 2 vikur hásumar á einhverjum jökli í Austurríki og þú býrð kannski niður í bæ, það kannski alveg 20 hiti á daginn og svo ferðu með 3 lyftum upp í 3000 metra hæð og ert að skíða á daginn og
og það rosalega gaman en dagurinn bara þú vaknar 6 á morgnana, ferð upp í fjall, byrjar á æfingu kannski 10 leytið, æfir til 12, tekur smá pásu, æfir til 1, 2 og svo kemur niður, þá þarftu bara að taka þrekæfingu, þarftu að hlaupa eins og svona. Svo þarftu að borða og sofa og græja skíðuna og bera undir vax og svo kvöldmatur og svo ferðu pult að sofa þegar þú ert búin að borða kvöldmat, búinn á því. Og það frábært fyrstu 3 dagana og kannski síðustu 2 dagana en það alltaf tímabil þarna á milli þar sem þú ert að pína því í gegnum þetta á tímabili. Og að vera afreksmaður á skíðum ekkert alltaf eitthvað svaka mikið húllum hæ. Þú þarft að vera alltaf sterkur andlega til þess að keyra því í gegnum þetta og klára dæmið sko. Skíðaheimurinn náttúrulega bara fjölskylda og þetta svo lítið, sérstaklega á Íslandi, þetta ekkert margir, maður þekkir alla. En svo líka skíðaheimurinn sjálfur bara út allan heim pínu lítill. Það sem svona skemmtilegast við að vera á skíðum náttúrulega bara svona stemmingin við það að keppa. Þú veist, allan veturinn ertu að æfa og æfa og æfa. Þú ert kannski að skíða 150 daga á ári, 160 og 140 af þeim eru æfingar. Og svo þegar kemur að keppnisdegi, þá ertu náttúrulega bara gleði sko. Mér hefur alltaf fundist best bara að vera léttur og ljúfur og keppa bara og ekkert stress. Þá gengur mann oftast best. Tilfinningin sem þú færð þegar þú sigrar á stóru móti, hún náttúrulega engu lík. Það svona, þessi sigur tilfinning það sem maður að sækjast eftir. Þess vegna vil ég vera í þessu til þess að vera bestur en ekki til þess að vera svona í rauninni bara einhvers staðar. Mín framtíðarplön hafa alltaf verið bara að gera eitthvað sem að heimurinn mun muna eftir. Og mig langar að einhver muni muna eftir mér í framtíðinni eftir 100, 300 eða 1000 ár. Þá vil ég vera einhver svona sem að fólk horfir tilbaka og sér að þessi gaur gerði eitthvað töff. Ég held að það sé svona markmið bara að ná árangri í einhvers staðar og ná árangri í því sem ég finnst skemmtilegt. Ég hef alltaf bara tekið einn dag í einu og svo kemur bara það sem kemur og alltaf lagt mig fram í því sem ég að gera og maður hefur þetta markmið en ég hef alltaf bara hugsað einn dag í einu og ég veit ekkert hvert þetta mun leiða mig, hvort ég mun keppa í þessu fullu áfram eða vera bara í þessu sem áhugamál eða fara kannski á Ólympíuleikana eftir 4 ár. Þú veist, maður veit aldrei.